ribs reconstruction. Yeah. How many ribs do you have now? 4. Jesus Christi. 2 here, 2 here. Mwina tumutha kumaona ngati ndi Photoshop kapena AI wati mbweyu. Koma ayi ndithu, chimene chichi ndi chiuno cha nsikana ndithu ataninga pamimbapa ngati mavu chonchi iye nkumasangalala pozimva zoti wakonza pomwe Mulungu sana pakonze bwino. Izizitu zinachitika daladala atathyola nthiti zake za mmusimu kamba kofuna kuoneka mochitisa kaso pamaso pa anthu. Ndikudziwa zoti ndizovuta kuti muzimvese maka kuti ndi chani chinachitisa nsikana amene yuyu chiuno chake nkumaoneka chaching'ono ngati pa khosi chonchi. Mzimayi amene yuyu ndi ndani? Anthu kwawoko amati nchiza nsikanayu moyo wake wa tsiku ndi tsiku umamuyendera bwanji. Dzina lake ndi Ewatomilola ochokera mdziko la Nigeria. Ewatomilola sanangobadwa oninga chiuno chotenayi, koma iyeyu Ewatomilolayu nayenso poyambapo anabadwa zabwinobwino monga muja momwe mwana aliyense abadwira nkumakula. Inu mukudziwa chomwe amasakasaka akadziwa kudziko kuno, olowokha samachidziwa ena mwapeza akukuza milomo ati aoneke bwino, kudzola zoyelesa azifi kuda ndi tembelero, ena akumakayikisa mabere a plastiki akhale opopeka bwino, kubaya zikhaliro akamayenda anthu azicheuka ndi zina zambiri. Inu mukudziwa anthu awa opposite genderwa. Ndipo iyeyu Ewatomilola anaona kuti zonsezi akupanga enazi nchabe safikabe pomwe amafuna, ndipo anaona kuti mzimayi akakhala wang'ono chiunochi amaoneka super, ndipo mbuyo imaonekera bwino pa mtetete choncho. Anaganiza zozipanga sajale yochosa nthiti zake zokwanira 4 za mmusizi. Ndiyetu kumanja anathyola ziwiri, kumanzereso ziwiri nkumaoneka mmene akuonekeramu. Si chinthu chophweka ngati mmene ndikufotokozeramu iyayi. Iyi ndi sajale yoopsa kwambiri yoti inadodomesa aliyense wa ku Nigeria ndi kusamvesesa kuti kodi anthu awawa achikaziwa kwenikweni amafunanji pa moyo wawo. Amafuna akumaoneka ngati chani. Pena umupeza munthu ooneka bwinobwino kale, koma zomwe akulimbana nazo nkumamunyasisanso. Kodi kapena amalamulidwa ndi Satana kwambiri? Anthu ambiri ananena zambiri zonyoza, kuzuzula, koma zinathandizanji? Nthiti zathyoka kale. Mwini wakeyu atalibe nazo ntchito zokamba za anthu kamba kuti zomwe iyeyo ankafuna zatheka, thupinso ndi lake. Ku Nigeria ndikomwe even ifeyo Amalawi takhala tikukopera zambiri kuchokera mma social media ndi mmafilimu awo aja anati mbwe kale ku Malawi kuno. Poyambapo anati sintha ife mmavalidwe, abwera nkuzati sinthaso sisi muzoonjezera abwera nkutiphunzitsa masinthidwe a nkhope zathu, kuyambira milomo kuyijambula, kufilisa mmasayamu, kuonjezera sisi la mmaso ndi zina. Ationesa mapopedwe azikhaliro ife kuno ku Malawi nafenso. Lerolo ndi awa ayamba kuthyola nthiti zonsezitu osati kusangalasa azimuna awayi, koma the eye of public yomwe ndi audience. Mwini wakeyu ati atapanga izizi anthu anayamba kukhala naye chidwi kwambiri pa social media, ndipo anagena ma followers ochuluka zedi. Ndipo mmakomenti ama content ake anthu ena ati amakhala akufuna nawo atapanga nawo zimenezizi, ndipo amakhala akumupempha kuti awalumikizise ndi dokotala yemwe anakhwavula nthiti za iyeyu. Sali pabanja kamba koti akazi amalingaliro awawa amakhala akupanga chase only internet attention, ndipo atha kupanga kena kalikonse kuti kapereka attention kuma followers ake olokuli kuvula nanga zikusiyana pati poto uyu nthawi zambiri mabere amakhala ali pa mtunda atangobisa nsongazi. Tsono tukuchokera mu nzeru za ine mwina kwa omwe munga mafune kutsata izizi, Mulungu ndi scientist wamkulu kuchokera kwa science onse. Pomwe ankalenga munthu anayika china chilichonse mu dongosolo lake. Muone chikopa chakuphazichi ndi chokhakhalala poyerekeza kuti chizikaponda pansi zinthu zolimba. Diso limaphetera kuti zoyipa zisamalowe, ndipo analipanga kukhala lochenjeresa zedi silichedwa kutseka chinthu chikamafuna kulowa. Injini imakhala kunsi kuti isagundidwe mutu tsitsi, kuti kutentha kwa dzuwa kuzikhala beta. Nthiti munthu amayenera kukhala
nazo 24 pa zifukwa zomwe iyeyo mwini Mulungu akuzidziwa. Ndipo nzachidziwikire kuchosa nthiti 4 kuli ni mavuto akulu omwe angazachitike ngati silero ndi wiki ya mmawa, if not ndi next year. Dziwani Mulungu salenga by mistake. Khutitsidwani ndi chilengedwe cha Mulungu chifukwa mukukhutitsidwa ndimo mumaonesanso kuthokoza. Ndine Dini Studios ndathokoza kwambiri kamba koonera nkhani. Musayiwale kupanga like komanso kuyika comment kuti timve zomwe inu mukuganizapo za nkhani. Ndipo pamapeto pakenso osayiwala kupanga share ndi kupanga tag anzanu aja nawonso azamve nawo za uthengawu. Thank you.